Republic of the Marshall Islands eo, atan English elutōk ab in jejeraaṃṃan rainin. Republic of the Marshall Islands eo, atan English elutōk ab in jejeraaṃṃan rainin. Ṃanit ko im jerbal ko kab kajin eo aō. Men in aorōk ko ilo Alele in. Waan keemem ko aō jān etto im etto rej men in aō jolōt ro jiṃṃaō. Bar juon alen yokyok in jota ñan koṃ otemjej kajjojo ro im rej jijet im jitōṃanṃan turin TV ko nejier kajjojo ilo jọteen in rainin. Jọteen in rainin jeṃōṇōṇō bwe jebar itok ñan ad kwaḷọk ñan koṃ otemjej ro ri-alwōj ñan ad kwaḷọk wōj kōn ta ko im Alele eo ej dāpiji im barāinwōt ta ko im Alele eo ej pojak ñan an lutōk wōj ñan koṃ kajjojo. Ñan bwilikṃaan program in ad ilo TV program in jọteen in rainin, ṃokta wōt jidik kōm kōṇaan lewōj am naan in karuwainene eo emān tata ñan koṃ otemjej ri-alwōj ro kajjojo, jekdọọn ia eo kwōj pād ie, ak kōm kōṇaan lewōj juon naan in karuwainene ilo jọteen in rainin. Ñan bwilikṃaan program in, ewōr juon ikkure eo im kōm ar kōpooje tok im ar kōṃṃan 11 iiō remootḷọk ilo kar lutōk kobban Alele eo im ar kōṃṃan ilo. Kōn men in ij jab iban likūt juon iien eo aetok, ak ikōṇaan bwe kwōn jurōk mejaṃ ñan aṃ alwōje ikkure in im ar kōṃṃan ilo lutōk kobban Alele eo ilo 1988. Kaṃṃoolol ri-ikkure ro im raar kōṃṃane ikkure in im ṃakūtkūt eo im kōmwōj kanooj in meḷeḷe kake im eḷap ad wōj ruwainene tok im ij tōmak kiiō ilo tōre in eṃōj aṃ jijet ṃanṃan iturin TV ṇe nejiṃ ilo jọteen in rainin. Iban kanooj bōk juon iien eḷap ñan aō kōnono aetokḷọk, ak ikōṇaan bōkwaj juon ikkure eo im kar kajjitōktok kake ñan TV program in an Alele, bwe eḷaññe kōm maroñ in wōnṃaanḷọk ñan am kwaḷọk ñan koṃ otemjej ri alwōj ñan ami alwōj ilo jọteen in rainin. Ikkure in ej pojak wōj ear kōṃṃan jān CMI Nuclear Club eo, im ear kōṃṃan ilo aelōñ in Pikinni ilo kar iien eo im raar celebrate im commemorate kar raan eo im raar joḷọk baaṃ eo ilo aelōñ in Pikinni eṇ. Kukure in ej wōj jān rijikuuḷ ro im raar pād ilo CMI, im enaaj kōṃṃan ilo Kile Island. Kōn men in, ikōṇaan bar kōnwānōk eok juon alen ñan aṃ alwōje ikkure in. Ilo drama in ewōr jilu ak ewōr ruo ṃōttan ko. Ṃōttan in iṃaantata ej jilu armej ilowaan. Juon ḷōḷḷap, etan ḷōḷḷap in ej Ti. Im ruo likao ro eṃṃan dettaer, rej pād ilo college. Juon Jim kab juon Ri. Ḷaddik in Jim ej etan ḷōḷḷap jiṃṃaan in Ti. Ri ej likao eo jeran Jim, im Ri ejjab kanooj in ḷap an meḷeḷe kōn baaṃ im kakōmmeḷmeḷ ko raar waḷọk ilo Pikinni kab aelōñ in Ṃajeḷ. Ilo iien eo erro Ri kab jiṃṃaan Jim erro ej bwebwenato. Erro ej bwebwenato wōt ak likao eo jiṃṃaan, likao eo jibwin ḷōḷḷap in ej deḷọñtok, ālikin an kar jikuuḷ. Im ej deḷọñtok ilo tōre in, ilo jinoin drama in. Jibwe, eṃōj aṃ jikuuḷ ke? Koṃ ke ta? Kar jikuuḷ ak kar bōk. Ej eṃōj aṃ jikuuḷ. Ak koṃro ta bajjek, eṃōj rainin ro naan ro bwe naan, kōta koṃ. Eo, jene kein naan ro ḷọk kar kōn. Ewōr, ej bwebwenato. Bwebwenato eo. Kwōḷaḷḷaḷ. Kōn naan eo kwōḷaḷḷaḷ. Eo, kwōḷaḷḷaḷ ṃae kar pija eo, pija eo, pija eo. Eo, kōn naan pija eo, kōn naan pija eo. Kōn naan eo, ejjab kōj, ejjab kōj, ejjab kōj. Kōn jeḷā ke ejjeḷọk. Aolep men ṃae in rej aikuj ḷōmṇak kōn men. Kōkāpeen men eo. Ej pija in ke ej kwaḷọk wōt kōn. Ak kōn kwaḷọk wōt kōn baaṃ raar kōṃṃan. Eṃ jiṃa? Eo, bwe, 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 jikuuḷ ia. Ejjeḷọk tokjān an lale men eo bwe kōj ejjab kōj. Ea, bwe, ea, ña ij ṃool. Ña ij ṃool, ña ij ṃool. Ea, kōttar, kōttar ña ḷōmṇak juon jikin. Ilo pija, ilo pija, ña ij ḷōmṇak juon jikin. O, o. Ijen me, ijen me, armej raṇ rej kain ko. Aet. Eñin me Kiiñ Juda ej kajjitōk ippāer. Ej kajjitōk ippāer. Ej etan ḷōmṇak bwe jen etal, etal ijin. Im rej kōṃṃan ippāer tok im ba, aet. Ro ej jeḷā ta men armej raṇ kain. Kōmij jeḷā ta. Ñe ij bōk kōmiro meḷeḷe ej kōṃṃan amiro bak ña bwebwe. Eñeo, wōnṃaanḷọk ro rej kōṃṃan pija. Kiiō naan Amerika kar aer jenal in. Kiiō meḷeḷe in remaroñ kar ba, o, ijeṇe, ka, ka, ej ba ren kilen wa. Kain eo, koṃwin kōṃṃan ippān er, kain eo. Ṇe kar armej kōṇaan pojak. Ta kōṇaan armej in aō kōṃṃan pija kake? O, ta, inaaj ba ta. Ñan uwaak ke. Āinwōt aō kar ba, kiiō naan Amerika ekar kōṇaan kōṃṃan an pojak. Kōṇaan kōṃṃan pojak bwe ñe aelōñ ko jet. Kōnke jabdewōt iien ewōr kijen iien an juon e doulul rej ba, United Nations, rej ba kweilọk, kiiō aelōñ ko jet remaroñ kar kajjitōkḷọk ak uwaak ak kōṃṃan ak wāween ippāer im ba koṃ ar bōk jān, bōk ami men in jān ia bwe koṃ itōn rup men kaṇe ijeṇ. Ñan remaroñ bar kwaḷọk wōt kajeet in im ba, o, Ña ṃōk armej ro rej ba aet. Āinwōt ta ilo aṃ ba naan in? Ak bwe kwōj ba, eo ear pen kōṃṃan, ak bwe ḷōḷḷap in ear ejjeḷọk ear pen kōṃṃan kōkōṃanṃan eo. Āinwōt ejjab naan in meḷeḷe in. Ñan kōmeḷeḷeik men kein aolep rej ṃōjekjek laḷ in ikijjien aolepen kōkōṃanṃan US nuclear testing program ko. Ñan bwebwenato kake, ilo jinoin ḷọk pija in, ej jinoin ṃadṃōde atomic bomb, ikijjien scientist ro im raar lo men in atomic bomb bwe en kar jakjak im waḷọk ilo aelōñ kein. Ak jino ippān scientist ro an Hitler, ej ro jān Germany, im rej communist. Bōtaab ear jab tōprak kōttōpar eo aer āinwōt tōre eo im Hitler im raar jerbal ñan e. Ewōt ñe en kar tōprak kōttōpar kein an scientist rein ippān Hitler, ak jej ba Hitler, ejjab armej in laḷ in rej kar jorrāān, Hitler juon ri nana. Eṃōj ri Germany rein me ro me raar scientist raar ko ṃokta wōt jān an kar buñtata kein karuo ilo Germany, raar ko jān Germany im ilọk ñan Amerika kaṇ. Ilo tōre eo raar ko, ear jinoin an bar buñtata eo ikōtaan Amerika im Japan. Ilo tōre in scientist rein raar kwaḷọk kōn, jen ba ilo tōre in raar ko im itaakḷọk ilo Amerika kaṇ, raar erom jet ri jerbal ro ñan kien eo an United States. Scientist rein raar kwaḷọk kōn plan im karōk im barāinwōt project eo im raar kōṃṃan ippān Hitler, im raar kwaḷọk ñan President an United States, Franklin Roosevelt. Raar kwaḷọk kōn project in im baaṃ in ear kōṃṃan ippān Hitler. President eo ear wōnṃaanḷọk im sign e juon top secret. Ri pālle rej ba top secret ak wāween ko jet jemaroñ likūti ilo itōn. Im kōṃṃan atomic bomb eo ear kōṃṃan jinoin tata in ear kōṃṃan ñan United States ej ilo Nebraska. Etan ej project eo rej ba Manhattan. Bwebwenato kein rej kwaḷọk ke ejjeḷọk juon armej in Congress. Ejjeḷọk juon armej in Congress ear jeḷā kōn kakōmālmel kein ijellọkin wōt President eo an United States im scientist ro. Ro im raar kab sign e koṇ eo ikōtaan President eo kab scientist rein. Ilo ejja iiō eo wōt im ear dedeḷọk aer sign e koṇ in ilo 1945 eo, President in ear mej, President Franklin. Iien in ear jinoin an buñtata in ikōtaan US im Japan. Scientist rein raar wōnṃaanḷọk im kōnnaanōk ak kōjatdikdik project in iṃaan President eo juon, President Truman, ālikin an kar mej President Franklin. Raar kōnnaanōk Roosevelt, raar kōnnaanōk Truman kōn wāween im ḷōmān aolepen karupen project kein ko me kar kōṃṃan juon koṇ ikōtaan President eo ḷọk ṃokta. President eo tokālik ear wōnṃaanḷọk im kōmālmel ilo aer wōnṃaanḷọk, ilo aer kar kwaḷọk ñan e kōn joñan tarrin aorōk in project eo ej 2 billion dollar. Ālikin jet iien, kien eo an Japan ear je juon leta ak juon communication ḷọk ñan kien eo an United States. Ilo leta in ej kōmeḷeḷe an armej in Japan ro ilo Nagasaki im Hiroshima nañinmej itok wōt jān baaṃ ko im raar wōtlọk ilo barrel kein karuo ilo Nagasaki im Hiroshima. Im kien eo an Japan ej kōṃṃani communication in ñan complain ippān kien eo an Amerika ñan kōṃṃan kab ekkatak. Ilo an jim, ḷaḷḷap ro, ḷaḷḷap eo, jen ba, ilo jim im jiṃṃaan im kab rape, erro ḷaḷḷap eo kab ḷadik eo jeran jim, erro ar reilikḷọk im kōpeḷḷọk mejaerro, kanooj in kōḷmānḷọkjeṇ kōn wāween kein rej waḷọk. Im erro ar reilọk im pija lukḷọk im lo an utiej ro an Amerika, jet utiej an Amerika, etale leta eo me kar etal ñan ippāer. Ilo tōre in utiej ro ar wōnṃaanḷọk juon special committee ñan etale leta in me ear itok juon communication jān kien an Japan. Ṃoktata iọkwe ñan aolep Congress ro ṃokta raar kobatok Iien in eḷap āinwōt ke ej jet 53 inaaj bar kweilọk ippān doon ioon Amerika in. Kiiō ej traffic jidik bwe en ḷap snow ilo ijekākā. Wa eo ej traffic jidik. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt, āinwōt juon leta jān kien eṇ an Japan, im iar kōṇaan bōk ṃaantak bwe koṃeañ ḷōmṇak kake. Kōṃṃan ḷōmṇak bwe emaroñ likjab ak meḷeḷe. Kōn men in, ij kōṃṃan pepe bwe jen maroñ kaetokḷọk ad katak kake baaṃ kein. Second. Ekwe juon in motion iṃaan bwe ren kaetokḷọk ad kōmmeḷeḷe baaṃ ṇe. Im ebar wōr ta jabdewōt jān kajjojo? Ekwe eḷaññe ejjeḷọk, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im vote i motion ṇe. Ro rej ba jen wōnṃaanḷọk wōt im kaetokḷọk iien, bōk iien ñan ad ekkatak kōn baaṃ ṇe, ren ba aet. Aet. Ro āinjuon? Ekwe, alikkar ke eṃōj weeppān bwe jen kaetokḷọk iien ekkatak kōn baaṃ ṇe. Im ewōr juon wōt kajjitōk ñan koṃeañ aolep chairman ro ṃōtta. Ewōr juon wōt kajjitōk. Eḷaññe jenaaj kōṃṃane ekkatak kōn tej in, ia in jenaaj kōṃṃane tej kōn baaṃ in an nuclear testing in? Ke iḷak lale, eḷaññe jenaaj kōṃṃane ioon Amerika in, aolepen laḷ in jān eañ ñan rak, rilik ñan rear, buḷōn bwidej ḷọk ñan ioon kōdọ, renaaj jeḷā. Ak kiiō armej rein reṃōj jujen oktak im jorrāān. Chairman. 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 Kajjitōk aō, kwaḷọk aō kajjitōk bwe eḷaññe eṃṃan ippaṃ, imaroñ ke kūr ñan assistant aō bwe en present e tok aolep aelōñ ko jej bōk eddoer ilo Pacific Island? Chairman, errein ej aelōñ ko im jenaaj kōṃṃane baaṃ ṇe ie im rej pād turedik in tata in Micronesia. Im Guam, Yap, Palau, Chuuk, Pohnpei, Kosrae, im Marshall Island, eo ej pād ikōtaan Korean nation im Hawaii. Eo rej pād iuṃwin maroñ an United Government. Chairman. Ilo tōre in eo, eṃōj an waḷọk ippa ke ña ij kāālōt Marshall Island. Im unin ko, unin aō kāālōt, juon, kōnke iiet armej ro ie. Im ruo, ettoḷọk jān jikin kein ad. Koṃṃool Chairman. Eo, jenaaj kūr ñan jidik iien kakkije. Im barāinwōt kaṃṃoolol aolep Congress rein raar itok jān state ko kajjojo ilo Amerika in. Im lale, āinwōt an ri-pālle ba, drive safely. Kōnke elukkuun jino jeṇe inabōj. Ālikin an Jim Ray im kab T reilikḷọk im pijaikḷọk kilen aer kar jinoin ḷōmṇak tok ñan kōṃṃan kakameñeñ ilo Ṃajeḷ in, erjeḷ ar wōnṃaanḷọk im bar bwebwenato iọkwe ḷọk wōt kōn wāween kein ad kakameñeñ. Ilo tōre eo me erjel ḷaḷḷap rein, ḷaḷḷap in, im Im barāinwōt likao rein jibwin, Jim kab Ray. Raar reilōñḷọk āinwōt an kar rūkweilọk ro an UN kar wōnṃaanḷọk wōt im kāālōt pikinni ilo Marshall Island, im āne ko jet bwe jikin ko, jet iaan jikin ko im renaaj kōkōṃṃan im kōkōṃṃan ko ṃoktata ilo aelōñ kein. Ak bajjek aō meḷeḷe, ilo lale reḷak kar kāālōt jikin men in rej ba. Rej ba, ḷaṇo ie, mejatoto ie eṃṃan. Kōto eo ie emaroñ pokaḷọk waste kein, ak garbage kein ñan ḷọk. Kiiō ña iṃōn kōṃṃane juon aō kajjitōk ñan koṃro, lale koṃro maroñ uwaake. Koṃro kōjjeḷā Jetōb Baṃor ear joḷọk ilo ijekein? Juon. Juon. Bravo. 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 Bravo, bravo. Ebōd, ebōd, ebōd. 607. 67 pound. Ilo pikinni koba ippān āne eo aō. Ta joñan in ejjab bwebwenato? 67. 67 ilo pikinni im āinwōt wōt, im āinwōt wōt. Ak ejjab ilo aelōñ eo. Ta tokjān an lōñ men in? Kōnke joñan an lōñ ke, joñan an lōñ baaṃ ke, remaroñ kar jelōt jān aolepen peḷaakin Ṃajeḷ. Unin ej ba unin an, jen ba rainin. Ej ba unin an rainin lōñ, unin an lōñ nañinmej rainin, nañinmej in cancer, leukemia, thyroid, breast cancer. Cancer in ear, eo ilo uk, ejjeḷọk men in. Kiiō rainin, Nuclear Claim Tribunal ej kajjioñ. Jen ba jāān eo leḷọk ñan Nuclear Claim Tribunal ejabwe. Kiiō Ṃajeḷ in ak kiiō in ad ej kajjioñ pukot kilen mejaḷ in men kein ñan kōrreilọk kiiō naan Amerika. Ke jāān in ej bōk jān er ejabwe. Ak kiiō? Bwe kiiō? E, bōḷ an jāān. E, āinwōt ta? Ejjab bar roñ ñan compare eo. E, ujale. Ñe ba juon. Tōre. Tōre, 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 backpack eo an ruṃwij kōn bōktok. Bwe āinwōt kwe ro kwōj ṃōṇōṇō kōjeḷā. Ta, juon in leta. Etan, leta eo men in 50,000. Twaita eo je. Kwōjeḷā kajjien twaita eo. Kwe juon dikjam ṇe, kwōjeḷā kajjien twaita. Aet, aet, twaita eo je, Ejjab United Nations. Ak kar ICOM iien eo. Kar leḷọk ñan e, ebooḷọk erro general ro pepe raar. Ej lo ie? Aet. Ej lo jān jikin in jerbal? Aet, aet. Ej kwe ḷọk kwōjeḷā, kwōjeḷā mejān leta. Kwō kar jab jibboñ kwōjeḷā. Aet, aet. Ak men eo ke, ilo leta eo ej kōmeḷeḷe ke ekar, armej eo ej ba, kien eo an Amerika en bōjrak an rūprūp baaṃ ijin. Ñe ejjab, en kōḷḷā ak ṇa oṇāān āne kein rej kọkkure. Ṇa oṇāān bar ājmour, kōnke iien kein, jen ba ilo tōre kein, ri-Ṃajeḷ in rej jino jeḷā ke rej jorrāān jān men eo. Āinwōt kwe ḷọk kwōj ṃool ḷe. Ṃool bwe, ṃool ke Ṃajeḷ in aikuj in bōk ilo jorrāān in bwe. farm in ear ba ededeñ im kab ke āinwōt jet iaan ajri ro jibū ro rej nañinmej kein, leukemia, cancer. Jibū, ḷaḷ. Ae, ae. Jibū ro rej jet ḷe ikkadu. Unin eṇ, unin eṇ. O. Ak kwe ṇa jar? Eḷap an ṃōṇōṇō doon jijet bajjek im bwebwenato bajjek. Ej tōprak. Tata ro me rej jañin kar ḷap im jeḷā ikijjien kar kōkōṃanṃan kein. Ewōr 66 document ko me raar unclassified information ko me rej kab itok jān US Department of Energy ko ej kab itok ñan kien eo an aelōñ kein ilo iiō ko rej jeṃḷọk. Ear through embassy eo an United States im ear itok ñan Foreign Affairs. Im kiiō aolepen meḷeḷe kein im ri-jikuuḷ rein raar kwaḷọki ikijjien 67 nuclear testing program ekoba Eniwetak kab Pikinni ko raar kōṃṃani. Im ilo al in, ikōṇaan tōkeaktok ñan aolepen ro me ewōr nañinmej ko itok jān kar US nuclear testing program ko, ro ewōr ippāer, ro ejako kiiō ippāer, ro epād ippāer kiiō, im ro enaaj wōr nañinmej ko ippāer. Im al in ikōṇaan tōkeaktok ñan aolep, eḷaptata leḷḷap im ḷapḷap. ilo an jojorrāān. Jen bōk eñjake in rainin ilo jota in. Juon Jetōb ej mour ilo kōj. Āinwōt būruō ilo jota in kōn būroṃōj im ṃōṇōṇō. Kōnke meñe men otemjej rej, meñe elōñ iiō ko jaar debūk iien in kōn kōṇaan rūtto ro ad King Juda kar kile bwe men otemjej rej ilo pein Anij. Eñin ej solution eo jān epepen eo ñan epepen eo ñan bar juon alen, iọkwe koṃ. Congratulations. Tōmak im kōjatdikdik bwe aolepen ikkure ko ruo ṃaan wōj im eṃōj aer waḷọk eḷap adwōj meḷeḷe im ta ko im raar kajjioñ kōmeḷeḷeik kōj kaki. Barāinwōt ijin ṃaan mejād, ebar barāinwōt pād juon iaan ikkure ko im ro jibwid im jiṃṃaad, eḷaptata ḷaḷḷap ro jiṃṃaad raar kanooj in jeḷā ikkure kake. Im ippād ijin, enaaj juon men in adwōj kabwilōñlōñ kōnke armej rein im jenaaj lo aer ikkure ijin, rejjab jet armej ro im kōj jej tōmak ke ren kar jeḷā ikkure in. Ak kōn kar kijejeto ko im jitdaṃ kapeel ko aer ippān ro jibwid im jiṃṃaad, eñin raar maroñ in jeḷā ikkure in. Ikkure in jej pojak in lewōj ej ikkure in ṃaan pā im kōṃṃan jān aelōñ in Arṇo. Im barāinwōt ear kōṃṃan ilo 1988 eo, ilo barāinwōt Lutōk Kobban Alele eo. Ilo ṃool in kar wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk elōñ kain ṃakūtkūt ikkure ko me rekōppālpāl wōt. Kwōj jab baj ba wōt men ko im Alele eo ej kabwijeri ilo raan kein. Ak iḷak lale awa ṇe arro ej ba loklok ejjab ankilaan. Innām ejjeḷọk aō maroñ in wawa ioon men in bwe ijeḷā ke ejjab iien eo dein, a wiik in laḷ ej itok wōt. Ilo elōñ kain ṃōṇōṇō, kaṃōṇōṇō ko eḷaptata ikkure ko im rekōppālpāl wōt. Im ij jab tōmak ke kwō ban kobatok ilo jọteen in ilo wiik in laḷ. Ak tōmak eo in kiiō ke kōjro naaj bar jijet ippān doon ñan arro kōṃṃao ippān doon ñan kwaḷọk kōn ta kein me Alele eo ej kabwijere eḷaptata ilo jānen ṇe arro. Im ṃae wiik in laḷ, im keememej im bar kobatok ejja ilo tōre in wōt. Bar juon alen ilo etan Alele eo, rein me rej bōk eddoin TV program, im aolepen arro me reutiej im jer, im dāpij wōt ṃanit in ad kōn kōn an lewōj aṃ naan in kōjeraaṃṃan, im yokwe yokwe im ānen tata. Men in wōt, Good night im kōjparok wōt mour.